Sügishooaega alustavad Tallinna kodanikud uus juht. Neeme Raud peab oluliseks, et saade poleks liiga terav ning vaatajad saaksid hiljem rahulikult magama minna. Meie esimene külaline ongi Paavo Nõgene, Tallinki juht, kes räägib siis, kui tormiseks see sügishooaeg võib kujuneda. Edasi räägime sellest, kas PISA testid, mis on olnud mõõdupuuks ja kus eestlased, Eesti lapsed on näidanud täiesti fantastilisi tulemusi olles maailmas täielikus tipus, kas neid kohti suudetakse nüüd uute haridusandmise tingimustega kaitsta või üks lapsevanem väidab, et neid pingeridasid tegelikult ei olegi vaja, sest et nad suruvad lapsed kuidagi raamidesse ja ajavad ka haridus saades pidevale sellisele võidujooksule. Nii et see teine teema. Ja kolmas teema on COVID ja Tallinn. Doktor Arkadi Popov tuleb rääkima meile sellest, kas teine laine on juba alanud ja kutsusin saatesse ka Noblessneri, meie kõige kuumema sellise koha Tallinnas siin sel suvel ettevõtja Indrek Kasela, kes räägib siis, kuidas nemad edasi kavatsevad majandada. Ja Tallinna linnavolikogu esimees Tiit Terik räägib sellest, kuidas ta jälgib ka väga teraselt teiste maailma linnavolikogude praegust tööd. Saade Tallinna kodanikud on TV3 eetris täna kell 22.30.